Rweshelea na marahaba, ipvo rakubali leo, raja parana pvani matso ha matso. Be wajau, wasi rilo pvani wana wanyawe walo harumwa kasi pvani, walo Farantsa, harumwa mabavu ya Farantsa. Wananyawe komba wambali wa harumwa zisiwa zatru za Komori komba wali pvani na wasi wasirangalia rutsowakia. Basi hari madzina yatru wao, wontsi pia ndeni ripvwesheleo marahaba. Yentsi trongo yatru, wasi rilo hunu au wasi ramwira mbani, be nrihira na rontsi pia wasi wa Ndzuwani. Rije riparana leo, rafikana, rikamilishe hazi randisa uifanya ramwelesheaniyo, rirasimishe ihazi iyo, ike mba iyo hazi yatru wasi wa Ndzuwani rontsi pia. Namkaribishani. Ilazimu nimwelezeni zatsonga ihazi iyo mba iyo hazi ntrini. Tsidjo mba rangu mwaha jana ifidza ihimi mba ya ikutsa hata hali nitsanganye wa Ndzuwani wontsi pia. Iwatsanganye mana ntrini, ne mana risidjuwa rontsi pia amba yezi ini ilo pvani rangu unu mwaha wa nne zaidi. Yezi yadjanyesa ina mwaha ushashi. Amba iyo yezi kaipvendze Ndzuwani. Pvezi kaipvendza teze sheri Ndzuwani. Ezi itsahe rotse Ndzuwani. Amradi yezi komba ikutsaha iprofite Ndzuwani namna tsoshinda iprofite. Yo nde mana rangu mwaha jana nde wanyo warihira, wanyo walo Ndzuwani. Warihira rambia mana mtafadhwali wanyu mlo ho mtsojo mlague, muhirana, mparana, mswilishana, mlishe maumani, murishiliye shwara sirilo Ndzuwani. Jesta uzilo Ndzuwani unza nyingi. Msima ezi msina na nyontsi pia, zi couvre-feu, mndru wame couvre-feu yandisa Ndzuwani ina zaidi ya mwaha. Nde yandisa wa Ndzuwani wafufuliwao, wakofuyewa, wakotambishwa, kupara mndru wantru wakonambia mwaha jana, mba harimwa suku wakofuyewa mara, wakoziwa na magari, wahifuyewa mara yazidi tane. Izo ntrongo zo kazaka heya pvwanu katsi nde Ndzuwani. Wanyao wakati waritsaha amba, wanyu mlo Farantsa wana mtafadhwali muonana mswilishana, mjue mdailie msaidie Ndzuwani. Risidjuwa rono rontsi pia uteze fsheru wafanyishiha Ndzuwani. Yo gouverneur ahensi wazo afanyiwazo, ezi pompe afanyiwazo. Afanyiswazo na twamba ikamba dara tawali yentsi. Msidjuwa zo azirongoa, musikia zo azirongoa, uteze fsheru afanye uwa Ndzuwani, arongoa amba ilazimu, ranyesi wasi wa Ngazidja amba wasi nde uwaho, arina wa Ndzuwani. Zo pia, nde zatsonga baadhwi yatru. Rarongoa amba kartsodjo wasi wa Ndzuwani, rakubali, trongo rudezo, uteze fsheru rudewo, ha mndru ikomba nde Ndzuwani nde yamtawalisa, wahanu alo leo pvanu. Iyo ya handa ndo kada hudeli ya mona nono, kada ya handa ndo hudeli ya zihaki za Ndzuwani. Be, bwa haki ndi bovu, ya lazimu riwanilie, nde itournante. Itournante ini ntsodjuwa nimwambieni zo, wami. Je, kabla ya ze élections za 2016 ufanyishiha, msidjuwa, mba fanyishiha maonano, mionano mengi, na shikao sha djihira M17. Shikao sho tsika pvapvo, tsika hadhwiri, tsika harimwa wantru wakomidze shikao sho. Monsieur Bazi na nyo wengi. Wami nde Mndzuwani naka pvapvo. Wami nyo wangina Mndzuwani akaja, baja pvitsi siku mbili ntraru, alawa harimwa shikao sho. Shikao sho, sho shikentsi na ntrini. Shikentsi mba, shakodunga za i accord de Fomboni zo zarongoa. Mba madzoke tournante zingi za harimwa ezisiwa zontsi pia, wantru waparana. Wafanye bilan, wafikana mba wasendelea na itournante au wakubadili ndrongo. Basi shikao sho sha M17 wakati shandisa za kufanya zai. Rizi parti politique zontsi pia. Rija rakodjuwambia. Bana mdje rije rafikana pvanu. Ilazimu i assises zitsodjo fanyiwao. Rifanye bilan ya itournante rafikana pvo rendrao. Wengi rako proposer mba i bilan iyo ya zi assises izo zifanyishihe kabla ya zi vote za 2016. Rako wadisa zi parti politique, ntsomwambia ntsa shahidi. Harimwa zitrongo zo, mba Azali nde harimwa wantru wahara mba na rifanye rabuzi zi vote, pvo rije rifanye tournante, rifanye bilan. Tsimdjibu wami siku iyo. Pvona ka harimwa eshikao. Mba karitsodjuwa rakubali wasi Ndzuwani, trongo ride iyo. Karisha randisa deuxième tour ye tournante, rikwenda ta ikome. Yaani rifanya Ngazidja, ritsofanya Ndzuwani, na Mwali watsotsaha ritsofanya na Mwali. Azali arongoa pas question yo de parti yahe. Narifanye rabu zizi vote. Leo pvanu tsidjuwe za ndzima kanazo. Bali yanu akotsaha vote za Ngazidja zifanyishihe, apvo lazo, aja afwa kuwe, izo ndazifanya, ajo leo pvanu ne constitution ya ntambi ya yeyo, atsaha wazime tournante, ile Ndzuwani isipare tour yayo na Mwali isipare tour yayo. Yo nde mana raparana. Pvanu, mwambia mbarishe rafika na shindzuwani. Ka kweli wasi wa Ndzuwani. Rikubali, rizamini, risiona mbe Ndzuwani kutambishiwa. Mbe shisiwa sha Ndzuwani sha harimwa couvre-feu ina mwaha. Wadjama zatru wakutambishiwa, wakufungwa, wakusongwa, wakudumbiziwa. Kar, kodzo sho sha Ndzuwani risho nao, kara d'accord rontsi pia, risinye pacte. Pacte ijao, ije rongwe mba wasi wa Ndzuwani, ritsanganyisha shitru shimoja, karakubali, karitsokubali Ndzuwani hetezwa sheri, Ndzuwani yahamililiwa, ibubuliwa, yo nde yahandra, yamili wasi wa Ndzuwani rikutsahe tour yatru ya 2021, ripare. Wara Mwali wari pvongoni yamba owaja wakutsaha yao ya 2026. Yo nde mana rongoa mba ripara yatru ya 2021 Ndzuwani, na Mwali ya 2026 itso ipara. Wantru warambe mba lini fidjo la ntsini, fidjo latru lini lila hapvi, likupvira hapvi. Fidjo latru lini likula lidungu mba nde ukamba pvwidjiri 2018, pvwidjiri des coups d'État institutionnels. Yaani fanyishiwa assises za ntrambo, zontsi institutionnelles, besi assises zashifanyiwa, wantru pia zijua mba zo assises za Malambe. Tsi nde hale rakozi panga, wasi rakotsaha rizifanye siku iyo. Baanda za assises izo pvwafanyiwa référendum. Ikomba kapvwasi, wantru pia sijua hale la idjiri. Wamtsika domoni siku iyo, ye référendum, pvwa kufanyiwa. Na koshangiria. Tsaona wantru wandra vote référendum iyo. Wantru waka bureau de vote, bureau de vote za domoni zo za harimwa pvahanu pvamoja école primaire. Wantru waka harimwa ezi bureau zo warambiya mba mtsana u, i journée yontsi pia wantru wavote, wantru wandra vote katsi musa. Uku pvorongolwa mba domoni wantru wavote iwi 4000. Yo nde Ndzuwani mba harimwa Komori zontsi pia nde halo zedjiri référendum kakubaliwa na Makomorien. Amradi Comorien i référendum ye mruhusu Azali aja fanya trongo nyengi. Ikomba kaza dunga sharia. Abadili constitution, donc, atowa décret, au lalusa Cour constitutionnelle, na zangina, na zangina, ta ujo pare zivote za 2009 ikomba risijua namna zedjiri. Sizo, sizi hiramba ce sont des coups d'État institutionnels et des coups d'État constitutionnels. Ikomba rontsi pia wasi karakubali yezi Azali kasi mkubali mbe le président Comore, rikuzi considérer mba c'est nul et non avenu. Donc, i pacte yatru ini ritsaho risinyise wasi wa Ndzuwani, rikubali wasi wa Ndzuwani. Pia, ini ilawana na pvao mba zi actes zarengwa na Azali, rangu 2018, za nul et non avenu, yaani, areme coup d'État ye ordre constitutionnel, ritsaha i ordre constitutionnel iregezewa. Yaani, ntsi yatru ije yandeswa ne sharia, sha ka kabla zi coup d'État za ezina zifanye. Wantru pia dunia yontsi pia yaka shahidi. Sidali wa ma journalistes internationaux waka pvapvo. Simezi wa RFI yaka mtsa mdusuke, labda nde référendum. Arongoa mba tsipvira harimwa bureau de vote. Pvala mba ilikesi lika, kawakata bulletin moja. Une heure après, tsiregea, tsi pvala mba ikesi ijaya. Donc, impossible. Donc, zo pia nde halo mba ordre constitutionnel, ilalusiwa depuis 2018, ritsaha i ordre constitutionnel iregee, yeheregea, nde ritso pare tour yatru ye tournante ya 2021, wa Mwali waja pare yao. Iyo nde mana ye pacte yatru ini. Ritsahao, nisiregea pvapvo, je lazimu rielwa na fete, amba ranyesi wasi wa Ndzuwani mba zo zidjiri fudhulu ufanyiwa Ndzuwani leo, na ushiano ufanyiwa Ndzuwani, na utezefu sheri ufanyiwa Ndzuwani, karaukubali wasi wa Ndzuwani. Na rike d'accord rontsi pia wasi wa Ndzuwani, mba karakubali ufudhulu na uhinifu na utezefu sheri ufanyiwa montsi. Ya pvili, tournante yatru rikuitsaha ripare 2021. Ile paro Mwali pare yo 2026. Mtso ipara jeje, mtso ipara je kutsaha nde ordre constitutionnel iregee. Yo toujours ambe communauté internationale, warisaidi, je accords zinu zafanyiwa Fumbuni, ndo wazipiha, ndo wakazipvahara. Wasona leo mba nde Wakomori wontsi pia kawakubali i situation i namna ntsi yandeswa leo, she nde halo mba pvwidjiri coup d'État tupu. Donc, iyo nde muhimu mnofu wa i pacte yatru iyo nde iyo. Mba de halo, mba rikubali, rike pvamoja, rikukodza na zo zidjiri, karakubali zo zidjiri, rikutsanganyiha, ridai isharia mshindzi shiregezewa, mauri de hale shaka, il est paré, paré tournant ya tu 2021, na mwalo pare yao. Mazo karafika na Ndzuwani, harumwa istrongozo. Risenda raona nanyi wa masiwa wangina, wa Mwali na Ngazidja. Risinye na wao waja wi pacte ini. Je nkondo ini karitso ifanya ndo wasi wa Ndzuwani weke. Be sitso ifanya nanyi wa Mwali, nanyi wa Ngazidja, ma nanyi wa Lumaore. Be itwe ndri yombao. Mba isharia shirege hale shaka watu washi. Yo mna hanidzano wambiana na iyo ra d'accord ntsi pia, mba ni karisimana na mtru wasi wa Ndzuwani. Karisimana na Mwali, karisimana na Ngazidja, au contraire, kutsarike pvamoja, be zi nguvu zatru ritsoka nazo, matsoka wasi wa Ndzuwani, ra pvamoja, rikubaliana risikana muhono kwa muhono. Wanyawe wa Ndzuwani, mauri zi mbana zini, nkondo ini, komba indri zifanyao, mauri kasielewa. Wasiki mba pvani rikuwanilia, karisiwanilia hata na mtru, rikuwanilia wa Ndzuwani wontsi pia. Djo wa Ndzuwani wontsi pia kutabiha, walo ndrani, walo mwendze, walo wahuri, walo na nafasi zao na ukasi na nazo. Neka usalo nazo, izi nafasi. Pia, de rikudailia ndo wa Ndzuwani pia, be karisidaili ya Mndzuwani kadha, urutsi Mndzuwani kadha. De wasi nasi rontsi pia. Mba basi be tournante iyo, i constitution iyo, kaitso, non. Pvani, tso jua rije shindana, riparana, rontsi pia, ka ndo wa Ndzuwani rabuzi, ka ndo wa Ndzuwani na wa masiwa wangina. Rafikana mba isharia shema de shiri. Est-ce que ribaki de na uye i constitution, i tournante ini, ya uribadili, ya urifanye, wantru warongoa confédération, wantru warongoa tsinza, zo pia, tso jua rije rizidiscuter, rangalie ndjema rina mnyawe, riappliquer. Be na riparana rabuzi, na rizie rabuzi upeu ufanyishe o Ndzuwani. Rafikana ka kweli rikutabia no peu, na riuwane nao rabuzi, riregeze sharia, ije rihadisi, sharia shema shitori bingani. Yo asi karahara, neka tso jua rahara uhadisi na nyawe. Na ritafadhali basi rielewana. Rielewana mba pvani ya handa lazimu ridza ide de shisiwa shatru. Ini de tournante, wanyo kasta na rongoa ebe nkuirongoa. I tournante ini mana ridza iyo doka bonu teze fishe ndo wafanyiwa, tsimwambiani. Amba isukura, harimwa i M17 rako préparer za assises, raka rontsi pia, wanyo wa Ngazidja wa Azali, daka kiambeli warongoa amba, na rifanye rabuzi zivote Ngazidja, pvo rije rangalie karikuzie tournante ka karisizia. Tsimwambia nizo na mdjibu. Ntsomwambia mba président Sambi wakati anda ono hana hali dzina la jua. Djabu lahe la tuwa la iyo mba rifanye rabuzi zi élections pvontsi. Djabu lahe kadjibu tsika pvapvo. Harumwa ripvo rakone zi madhwamana zi parti. Adjibu mba djabu langu nso ndrongo ntsomwambia nizo, dezo shahera mwambia nizo. Mba kamwandise tournante Ngazidja, wasi wa Ndzuwani karisubutu ro mdrwambia Ndzuwani mba msitsahe. Lazima riwasaidie, quel que soit i fikira ndo na ze tournante. Be ritsoambia Ndzuwani mba namdai haki yanyu, nasi ritsosaidia wadai haki yao. Donc, ini tournante ini ridai yo de upeu wo rafanyiwa, au hini fo rakotsa rifanyiwa, de ridai mba riregezewa i deuxième tour yatru, mwalo pare yao, pvo rije rafikana, pvani sibadili, o karisibadili. Ntsomaliza, mrongozi wangu labda silagwa nyengi, au mwambiani. Mba de halo mba zini hazi zatru pacte ini pacte yatru. Azali a profiter Ndzuwani, pvo ashinda i diviser. Ayi tsapua tsapua. Na atso shinda, atso shinda adumu, ahimo ridiviser Ndzuwani. Tafadhali karikukodza na zidjiri o Ndzuwani, risidiviziana rike pvamoja. Na reka pvamoja kashindi pva ndrongo. Uwo moja undre ulaliha, o i pacte ndre riono kamwe zi ntunda zayo. Gouverneur ahentsiwa na Azali, budinkia zo zirongoa pvo zuzi. Mbe Ndzuwani kutabishiwa, Ndzuwani kutezwa sheri, Ndzuwani no udu wahe. Airongoa amba na wantru wakwenda hipvunguha kasangedze, wantru walo na Azali, wakwenda hipvunguha be kasangedze. Pvo kasina karongoa ndrongo zila zirongoa, ratso jua rizirongoa. Yaani, naritsanganyihe, mkini wantru rutawao, walo na Azali wao, na ozo kasubutu wazirongoa, reka pvamoja mkini ya watsoja, ritsanganyihe, ridai, rida front Ndzuwani, ya handa, halafu ridai ne zaki za Ndzuwani za leo na za 2021. Mkumbusheleni marahaba mara ngina tsena, bo mwaja, hususan wanyu mlo mbali murivulishiyao, ikomba baadhwi yanyu mtsorenga mrongo wa jobani, karisi wengi pvani, nema nonu mwandro ba mradi, ritowa makartasi rakatowa uridhwa wa wantru, rawahadisiya i pacte ini, wantru wengi warijibu madhwamana wa hale na wa leo, makadri wa pvo djana na leo, warijibu mba d'accord, ini leo rakojo, de halo morde ano mba rakojo kamilishe hazi iyo, na hui rendre officiel, na hui rasmisha, be, wantru wasondo fikiri mba wantru rakubaliana ndo wasi rilo pvanu tu. Rija da, be msijo wakati mtsono, wakati wa masque. Wantru kasi waka wengi harumwa salle, Pvanda ko, wantru leo pvanu warongoa mba nalo tsusubutu na djandje sisi kawadja. Be, nakini mba rahila pvani. Zitwenda rahangedze harumwa wandzo ndakubaliana mbwana ini. Na inde halo, ntsirongoa marangi na tsi bwana ya parti, tsi bwana ya mtru be, bwana ya Wandzuwani watsanganyiheho, wakodza ona zo zidjiri Ndzuwani, wali ya udhuluma utsofanywa Ndzuwani, ndo wadjuwana nao wadafwe Ndzuwani, wadaiye na izi haki za Ndzuwani za leo na za meso, na mtsi nakini, mba imbwana yatru ini, inkondo yatru ini, itso waswili, baada ritsa rimie Mwezi Mngu iwaswili, insha Allah Taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba. Morli halo président a souligné mba Wandzuwani wontsi, lazima ni rike na nia moja, rike na pveza mwatso moja, ridjuwe pvahanu trongo ritsahao, neka ritsopara i tournante yatru, neka karisi pvumoja, pvumoja ndrani, wasi na wasi, pvo pvumoja, pvumoja na wanyawo. Ritsodunga i barnamaji yatru na Docteur Mshinda akodjoreledza i pacte yatru ha lugha ya Shifarantsa. Marhaba. Mesdames, Messieurs, chers Anjouanaises, Anjouanais, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous sommes ici aujourd'hui pour signer le pacte pour l'unité nationale des Comores, la tournante anjouanaise 2021, la tournante de Mohéli 2026 et la bonne gouvernance. Tout d'abord, je vais vous lire le préambule de ce pacte. Préambule. Nous, organisations politiques, mouvements de la société civile et personnalités non affiliées de la nation comorienne dénommées les forces vives, adhérant à la feuille de route en annexe proposée par les forces anjouanaises. Réunis à Paris dans le cadre de la stratégie définie par la dite feuille de route en vue de parvenir à la présidence tournante d'Anjouan en 2021 et de Mohéli en 2026, pour la préservation de l'unité nationale, la sauvegarde de l'intégrité territoriale et la bonne gouvernance en Union des Comores. Exprimant notre profonde reconnaissance à la communauté internationale en général, à l'Union africaine et à l'Organisation internationale de la francophonie en particulier, pour leurs inlassables efforts ayant abouti, à l'issue de plusieurs rencontres intercomoriennes, à mettre fin définitivement à la crise politique qui avait éclaté en 1997, traduite par l'accord-cadre de réconciliation nationale signé à Fomboni le 17 février 2001. Pour rappel, le dit accord est signé par les trois entités insulaires, le gouvernement central, l'Organisation de l'Unité africaine et l'Organisation internationale de la francophonie, OIF, sur la base de deux points essentiels ainsi définis. Le premier point, un nouvel ensemble comorien, seul sujet de droit international, fondé sur le respect de l'unité nationale, de la souveraineté et de l'intangibilité des frontières telles qu'elles sont internationalement reconnues conformément à la résolution 419 relative à l'admission des Comores à l'Organisation de l'Unité africaine le 18 juillet 1975 et à la résolution 3385 du 12 novembre 1975 relative à son admission à l'Organisation des Nations Unies. Le deuxième point, la nécessité d'un partage du pouvoir entre le nouvel ensemble et les îles, afin de permettre à ces entités de concrétiser leurs aspirations légitimes et gérer librement leurs propres affaires. Préoccupés par les sérieuses atteintes et violations du dit accord et de la Constitution par le colonel Azali Assoumani, élu en 2016 pour un mandat de 5 ans, devant se terminer en 2011, considérant nulles et non avenues les assises non inclusives, la suppression par décret de la Cour constitutionnelle, les mascarades de référendum et d'élections, notamment présidentielles, partageant pleinement la préoccupation du Conseil de paix et de sécurité de l'Union africaine dans sa déclaration du 21 septembre 2015 sur la situation aux Comores en la 545e réunion qui stipule sa préoccupation face aux tentatives de certains acteurs politiques comoriens de remettre en cause le principe de la présidence tournante tel qu'il a été consacré par la Constitution comorienne. Ledit Conseil s'étant ensuite clairement exprimé contre toutes les tentatives et contre toute autre action de nature à créer des tensions et à compromettre. Ikutsaha tahali nitsanganye Wandzuwani wontsi pia. Iwatsanganye mana ntrini, ne mana risidjuwa rontsi pia amba yezi yini ilo pvani rangu unu mwaha wa nne zaidi. Yezi yadjanyesa ina mwaha ushashi. Amba iyo yezi kaipvendze Ndzuwani. Pvezi kaipvendza teze sheri Ndzuwani. Ezi itsaha irotse Ndzuwani. Amradi yezi ikomba ikutsaha iprofite Ndzuwani namna tsoshinda iprofite. Yo nde mana rangu mwaha jana nde wanyo warihira, wanyo walo Ndzuwani. Warihira rambia mana mtafadhwali wanyu mlo ho mtsojo mlaguwe, muhirana, mparana, mswilishana, mlishe maumani, murishiliye shuwara sirilo Ndzuwani. Jesta ambuzilo Ndzuwani unza nyengi. Msima ezi msina na nyontsi pia, zi couvre-feu, mndru wame couvre-feu yandisa Ndzuwani ina zaidi ya mwaha. Nde yandisa Wandzuwani wafufuliwao, wakofuyewa, wakotambishwa, kupara mndru wantru wakonambia mwaha jana, mba harimwa suku wakofuyewa mara, wakoziwa na magari, wahifuyewa mara yazidi ta nne. Izo ntrongo zo kazaka heya pvwanu katsi nde Ndzuwani. Wanyao wakati wo waritsaha amba, wanyu mlo Farantsa wana mtafadhwali muonana mswilishana, mjue mdailie msaidie Ndzuwani. Risidjuwa rono rontsi pia uteze fsheru wafanyishiha Ndzuwani. Yo gouverneur ahensi wazo afanyiwazo, ezi pompe afanyiwazo. Afanyiswazo na twamba ikamba dara tawali yentsi. Msidjuwa zo azirongoa, musikia zo azirongoa, uteze fsheru afanye Wandzuwani, arongoa amba ilazimu, ranyesi wasi wa Ngazidja amba wasi nde waho, arina Wandzuwani. Zo pia, nde zatsonga baadhwi yatru. Rarongoa amba karitsodjo wasi Wandzuwani, rakubali, trongo rudezo, uteze fsheru urudewo, ha mndru ikomba nde Ndzuwani nde yamtawalisa, pvahanu alo leo pvanu. Iyo ya handa ndo kada hudailia mona nono, kada ya handa ndo hudailia zihaki za Ndzuwani. Be, bwa haki ndribovu, ya lazimu riwanilie, ne nde itournante. Itournante ini ntsodjuwa nimwambieni zo, wami. Je, kabla ya ze élections za 2016 ufanyishiha, msidjuwa, pvafanyishiha mionano mengi, na shikao shadjihira M17. Shikao sho tsika pvapvo, tsika hadhwiri, tsika harimwa wantru wakomidze shikao sho. Monsieur Bazi na nyo wengi. Wami nde Mndzuwani naka pvapvo. Wami nyo wangi na Mndzuwani. Akaja, baja pvitsi siku mbili ntraru, alawa harumwa shikao sho. Shikao sho, sho shikentsi na ntrini. Shikentsi mba, shakodunga za i accord de Fomboni zo zarongoa. Mba madzoke tournante zingi za harumwa ezisiwa zontsi pia, wantru waparana. Wafanye bilan, wafikana mba sendelea na itournante au wakubali ndrongo. Basi shikao sho sha M17 wakati shandisa za kufanya zai. Rizi parti politique zontsi pia. Rija rakodjuwambia. Bana mdje rije rafikana pvanu. Ilazimu i assises zitsodjo fanyiwao. Rifanye bilan ya itournante rafikana pvo rendrao. Wengi rako proposer mba i bilan iyo ya zi assises izo zifanyishihe kabla ya zi vote za 2016. Rako watisa zi parti politique, ntsomwambia ntsa shahidi. Harimwa zi ndrongo zo, mba Azali nde harimwa wantru wahara mba narifanye rabuzi zi vote, pvo rije rifanye tournante, rifanye bilan. Tsimdjibu wami siku iyo. Pvo naka harimwa eshikao. Mba karitsodjuwa rakubali wasi Ndzuwani, trongo ride iyo. Karisha ndirandisa deuxième tour ye tournante, rikwenda hata ikome. Yaani rifanya Ngazidja, ritsofanya Ndzuwani, na Mwali watsotsaha ritsofanya na Mwali. Azali arongoa pas question yo de parti yahe. Narifanye rabu zizi vote. Leo pvanu ritsidjuwe za ndzima kanazo. Bali yanu akotsaha vote za Ngazidja zifanyishihe, apvo lazo, aja afwa kuwe, izo ndazifanya, ajo leo pvanu ne constitution ya ntambi ya yeyo, atsaha wazime tournante, ile Ndzuwani isipare tour yayo, na Mwali isipare tour yayo. Yo nde mana raparana. Pvanu, mwambia mbarishe rafika na shindzuwani. Ka kweli wasi wa Ndzuwani. Rikubali, rizamini, risiona mbe Ndzuwani kutambishiwa. Mbe shisiwa sha Ndzuwani sha harimwa couvre-feu ina mwaha. Wadjema zatru wakutambishiwa, wakufungwa, wakusongwa, wakudumbiziwa. Kar, kodzo sho sha Ndzuwani risho nao, kara d'accord rontsi pia, risinye pacte. Pacte ijao, ije irongwe mba wasi wa Ndzuwani, ritsanganyisha shitru shimoja, karakubali, karitsokubali Ndzuwani hetezwa sheri, Ndzuwani yahamililiwa, ibubuliwa, yo nde ya handra, yamiliwa wasi wa Ndzuwani rikutsahe tour yatru ya 2021, riipare. Wara mwalo ribongoni amba wajo wakutsaha yao ya 2026. Yo nde mana rongoa mba ripara yatru ya 2021 Ndzuwani, na Mwali ya 2026 itso ipara. Wantru warambe mba lini fidjo la ntsini, fidjo latru lini lila havi, likupvira havi. Fidjo latru lini likula lidungu mba nde ukamba pvwidjiri 2018, pvwidjiri des coups d'État institutionnels. Yaani fanyiswa assises za ntrambo, zontsi institutionnel, besi assises zashifanyiwa, wantru pia zijua mbazo assises za Malambe. Tsi nde hale rakozi panga, wasi rakozi tsahari zifanye siku iyo. Baanda za assises zo pvwafanyiwa référendum. Ikomba kawasi, wantru pia sijua hale la idjiri. Wamtsika domoni siku iyo, ye référendum kwa ya kufanyiwa. Na koshangiria. Tsaona wantru wandra vote référendum iyo. Wantru waka bureau de vote, bureau de vote za domoni zo za harimwa pvahanu pvamoja école primaire. Wantru waka harimwa ezi bureau zo warambiya mba mtsana u, i journée yontsi pia wantru wavote, wantru wandra vote katsi Musa. Uku pvurongolwa mba domoni wantru wavote iwi 4000. Yo nde Ndzuwani nde harimwa i Komori zontsi pia nde halo zedjiri référendum kakubalwa na Makomoria. Amradi Komorie i référendum ye mruhusu Azali aja fanya trongo nyengi. Ikomba kaza dunga sharia. Abadili constitution, donc, atowa décret, au lalusa Cour constitutionnelle, na zangina, na zangina, ta ujo pare zi vote za 2009 ikomba risijua namna zedjiri. Zizo, zizi hiramba ce sont des coups d'État institutionnels et des coups d'État constitutionnels. Ikomba rontsi pia wasi karakubali yezi Azali, karisi mkubali mba ye nde président Komori, rikuzi considérer mba c'est nul et non avenu. Pacte ya twini, i pacte ya twini ritsaho risinyise wasi wa Ndzuwani, rikubali wasi wa Ndzuwani. Pia, ini ilawana na pvao mba zi acte zarengwa na Azali, rangu 2018, za nul et non avenu, yaani, areme coup d'État ye ordre constitutionnel, ritsaha i ordre constitutionnel iregezewa. Yaani, ntsi yatru ije yandeswa ne sharia, shaka kabla zikutenda za izina zifanye. Wantru pia dunia yontsi pia kashahidi. Sidali zibwa ma journalistes internationaux waka pvapvo. Simezi yo wa RFI yakamtsa mdusuke, labda nde référendum. Arongoa mba tsipvira harimwa bureau de vote. Pvanu mba likesi lika, kawaka ta bulletin moja. Une heure après, tsiregea, tsi pvanu mba ikesi ijaya. Donc, impossible. Donc, zo pia nde hanu mba ordre constitutionnel, ilalusiwa depuis 2018, ritsaha i ordre constitutionnel iregeye, yeheregea, nde tso pare tour yatru ye tournante ya 2021, wa mwalo aja pare yao. Iyo nde mana ye pacte ya twini. Ritsahao, usiregea pvapvo, je lazimu riendwa na fete, amba ranyesi wasi wa Ndzuwani mba zo zidjiro fudhulu ufanyiwa Ndzuwani leo, na ushiano ufanyiwa Ndzuwani, na uteze fisheri ufanyiwa Ndzuwani, karaukubali wasi wa Ndzuwani. Na rike d'accord rontsi pia wasi wa Ndzuwani, mba karakubali ufudhulu na uhinifu na uteze fisheri ufanyiwa montsi. Ya pvili, tournante yatru rikuitsaha ripare 2021. Ile paro mwalo pare yo 2026. Mtso ipara jeje, mtso ipara jeje kutsaha nde ordre constitutionnel iregee. Yo toujours ambi communauté internationale, warisaidi, je accords zinu zafanyiwa Fumbuni ndo ndo wazipiha, ndo wakazipvahara. Wasona leo mba nde Wakomori wontsi pia kawakubali i situation i namna ntsi yandeswa leo, je nde halo mba pvwidjiri coup d'État tu. Donc, iyo nde muhimu mnofu wa i pacte yatru yo nde iyo. Mba de halo, mba rikubali, rike pvamoja, rikukodza na zo zidjiri, karakubali zo zidjiri, rikutsanganyiha, ridai isharia mshindzi shiregezewa, mauri de hale shaka, ile pare tournante ya tu 2021, na mwalo wa pare yao. Mazo karafika na Ndzuwani, harumwa isitrongozo. Risenda raona nanyi wa masiwa ngina, wa Mwali na Ngazidja. Risinye na wao waja wi pacte ini. Je nkondo ini karitso ifanya dwaso Ndzuwani weke. Besto ifanya nanyo wa Mwali, nanyo wa Ngazidja, ma nanyo wa Lumaore. De itwa indri yombao. Mba isharia shirege hale shaka watu washi. Yo humna hanidzano wambiana na iyo rada koro ntsi pia mba karisimana na mtru wasi wa Ndzuwani. Karisimana na Mwali, karisimana na Ngazidja, au contraire, kutsaha rike pvamoja, bezi nguvu zatru ritsoka nazo, matsoka wasi wa Ndzuwani, ra pvamoja, rikubaliana risikana mhono kwa mhono. Wanyawe wa Ndzuwani, mauri zi mbana zini nkondo ini komba indri zifanyao, mauri kasielewa. Wasiki mba pvani rikuwanilia, karisiwanilia hata na mtru, rikuwanilia wa Ndzuwani wontsi pia. Djo wa Ndzuwani wontsi pia kutabiha, walo ndrani, walo mwendze, walo wahuri, walo na nafasi zao na ukasi na nazo. Neka usalo nazo, izi nafasi. Pia, de rikudailia dwa Ndzuwani pia, be karisidailiya Mndzuwani kadha, urutsi Mndzuwani kadha. De wasi nasi rontsi pia. Mba basi be tournante iyo, i constitution iyo, kaitso, no. Pvani, tsojua rije shindana, riparana, rontsi pia, kadwa Ndzuwani, rabuzi, kadwa Ndzuwani na wa masiwa ngina. Rafikana mba isharia shema de shiri. Est-ce que ribaki de na uye i constitution, i tournante ini, ya uribadili, ya urifanye, wantru warongoa confédération, wantru warongoa tsinza. Zo pia, tsojua ri discuter, rangalie ndjema rina mnyawe, riappliquer. Be na riparana rabuzi, na rizie rabuzi upeu ufanyishe o Ndzuwani. Rafikana ka kweli rikutabia no peu, na riuwane nao rabuzi, riregeze sharia, ije rihadisi, sharia shema, shitori bingani. Yo askara hara, nika tsojua rahara uhadisi na nyawe. Na ritafadhali basi rielewana. Rielewana mba pvani ya handa lazima ridza ili de shisiwa shatru. Ini de tournante, wanyo kasta na rongoa ebe nkuirongoa. I tournante ini mana ridza iyo doka mba unuteze fishe dwa fanyiwa, tsimwambiani. Amba isukura, harimwa i M17 rako préparer za sizi, raka rontsi pia, wanyo wa Ngazidja wa Azali, daka kiambeli warongoa mba, na rifanye rabuzi zivote Ngazidja, pvo rije rangalie karkuzie tournante uka karisizia. Tsimwambiani zo na mdjibu. Tsomwambiani mba président Sambi wakati anda ono hana hali dzina la jua. Djabu lahe la tuwa la iyo mba rifanye rabuzi ze élection pvontsi. Djabu lahe kadjibu tsika pvapvo. Harimwa pvo rakone zi madhwamana zi parti. Adjibu mba djabu langu zo ndrongo tsomwambiani zo, de zo shahera mwambiani zo. Mba kamwandise tournante Ngazidja, wasi wa Ndzuwani karisubutu ro mdrambiya Ndzuwani mba msitsahe. Lazima riwasaidie. Quel que soit i fikira ndo na ze tournante. Be ritsoambia Ndzuwani mba namdai haki yanyu, nasi ritsosaidia wadai haki yao. Donc, ini tournante ini ridai yo de upeu wo rafanyiwa, au hinifu wo rakotsa rifanyiwa, de ridai mba riregezewa i deuxième tour yatru, mwalo wa pare yao, pvo rije rafikana, pvani risibadili, au karisibadili. Ntsomaliza, ndrongo wangu labda tsilagwa nyengi, au mwambiani. Mba de halo mba zini hazi zatru pacte ini pacte yatru. Azali a profiter Ndzuwani, pvo ashinda i diviser. Ayi tsapua, tsapua. Na atsoshinda adumu, ahimo ridiviser Ndzuwani. Tafadhali karikukodza na zidjiri o Ndzuwani, risidiviziana rike pvamoja. Na reka pvamoja kashindi pvandru ndrongo. Upvamoja undre ulaliha, o i pacte inde riono kamwe zi ntunda zayo. Gouverneur ahe Ndzuwani Azali, udinkia zo zirongoa pvo zuzi. Mbe Ndzuwani kutabishiwa, Ndzuwani kutezwa sheri, Ndzuwani no udu wahe. Airongoa amba na wantru watru wakwenda hipvunguha kasangedzea, wantru watru walo na Azali, wakwenda hipvunguha be kasangedzea. Pvo kasina karongoa ndrongo zila zirongoa, natsojua rizirongoa. Yaani, naritsanganyihe, mkini wantru ritsawao, walo na Azali wao, na ozo kasubutu wazirongoa. Reka pvamoja mkini ya watsoja, ritsanganyihe, ridai, rida front Ndzuwani, ya handa, halafu ridai ne zaki za Ndzuwani za leo na za 2021. Mkumbusheni marahaba mara ngina tsena bo mwaja, hususan wanyu mlo mbali murivulishiyao, ikomba baadhwi yanyu mtsorenga mrongo wa djobani, karisi wengi pvani, nema nonu mwandro ba mradi, ritowa makartasi rakatowa uridhwa wa wantru, rawahadisiya i pacte ini, wantru wengi waridjibu madhwamana wa hale na wa leo, makadri wa pvo djana na leo, waridjibu mba d'accord, ini leo rakojo, de halo morde ano mba rakojo kamilishe hazi iyo, na hui rendre officiel, na hui rasmisha, be, wantru wasondo fikiri mba wantru rakubaliana ndo wasi rilo pvanu tu. Rija da, be msijo wakati mtsono, wakati wa masque. Wantru kasi waka wengi harumwa salle, Pvanda ko, wantru leo pvanu warongoa mba nalo tsusubutu na djadje sisi kawadja. Be, nakini mba rahila pvani. Zitwenda rahangedze harumwa Wandzuwani rakubaliana ye mbwana ini. Na ini de halo, ntsirongoa mara ngina tsi bwana ya parti, tsi bwana ya mtru be, bwana ya Wandzuwani watsanganyiheho, wakodza ona zo zidjiri Ndzuwani, wari ya udhuluma utsofanywa Ndzuwani, ndo wadjuwa na nao wadafwe Ndzuwani, wadaiye na izi haki za Ndzuwani za leo na za meso, na mtsi nakini, mba imbwana yatru ini, inkondo yatru ini, itso waswili, baada ritsa rimie Mwezi Mungu iwaswili, insha Allah Taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo aujourd'hui, mi tsidza, djumu tsidza zo za rongoa pvani na zo za kabili. Manda pvapvo la, dje risinye walo pvani pacte. Yaani, rielewana, mba zo za ripvinga pvani nde hudja ridje ritsanganyihe, rikubali pacte, ile djuwe riyeleshe wanyo wa masiwa wangina. Yaani, i pacte, si djo mba wantru pia wapara yo no kayo na yo tsi faragha itso lazimu ilawe wantru kasi nayo, na rikontaktiane, rangu leo, wasi wa Ndzuwani, rontsi pia ripare, ruone, sho shilo moni. Isomwa pvani, be, ilazimu kila mtru atsake na ye bavuni, akena aitsahe, rimbeyo. I pacte baanda yasinywa na Wandzuwani, yalo ba kesi zinywa leo yazia pvani be, rikuibulia kila Mndzuwani akubali zitrongo zindri zifanyao, adjuwe aisinye. Yaisinywa pvao, nde ndo zunguha wanyo wa Mwali na wa Ngazidja, yaani zi parti, zi makungumanyo, wasinye wadjao, i pacte inu. Wo madzoka waisinyi, wanyo wani pia, wasi wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Ngazidja, ritsanganyiha, tsifikiri mba, pvanta le 11 juillet, ritsodjo fanya libundjilio national lilo, ridje risinye i pacte ini au niveau national, yaani wa Ndzuwani, wa Ngazidja, wa Mwali, wa Maore. Baanda pvapvo ipvo madzoka isinywa na wantru pia ipvo, ritsodjo hentsiwa i comité de suivi. Idje ifanye za hufanyiwa. Dje za hufanyiwa ristwali. Rifanya feuille de route, rilagulo harumwa i pacte ini. Feuille de route ini, nde ritsa zo nde zitrongo ritso zifanya pvanta novembre 2020. Trongo tsini yaani pvwa contact nyengi itso lazimu rizifanye. Contact diplomatique, mba misafara mdjini itso lazimu rifanye. Be pvo wakati wo ritsitsanganyiha rontsi pia. Zi forces vives zindza rongolwa pvani ndo comité de suivi yatsanganya wantru pia au niveau national. Rina toma mba kaya risina, kapvatsoka problème itsoko yontsi, harimwa ufanye signature nationale iyo. Ça veut dire, j'ai déjà risiadisi na baadhwi ya wanyawe wao. Wa Mwali, ka nusu ya Mwali pvani, nusu ya Mndzuwani, nusu ya Mwali, alagwa pvani, asidjo zadisi nanyo wa Ngazidja djao, randisa watseme pacte, be rakotsaha ripve wa Ndzuwani, i primauté, priorité, ya wasi utsanganyiha, be pvani rangu leo pvani, sidjo ngia ndziani riwakurubie wa Mwali, na Ngazidja, rwaeleshe pacte ini komba wa Ndzuwani waikubali, wadjo ikubali. Donc, waikubali le rifanye comité de suivi, itsodjo fanya zi action, ne zi démarche diplomatique, ne zi contact, za hudailia imbwana yatru ini rilo nayo. Bon. Donc, ritsodja, risomewa wantru wakubali i pacte ndayo risha topara basi pvani. Yo nde rongoa mba wantru waisinya. Pvalo pvani pvwakasi pvani be liste yo ya pvani ritsodja mweleshiwa yo, mdjuwe mba nde hano mba karisi ndo wasi tu pvani be wantru wanu wakubali zitrongo zinu wa wengi. Mtsokia pvapvo, wana walo pvani kawangiwa, watsodjo wadjangie, wana watsodjo wadja djangie tsena umbelo. Trongo yangina tsi labda lazimu nirongoe, ndo ukamba leo, pvao nde na hali nirongoa, kudjo tsanganyiha, ridailie Ndzuwani, ridailie Komori. Je, mana ntsi ni na imana nde hali Ndzuwani stabiha, wa Ndzuwani wa stabiha, walo ndrani, tsirongoa pvani, walo mwendze, wafungwa, na oka afungwa, be halo mba pvani, wa Ndzuwani pia kutambiha, pvwa atambiha o zaidi ya rina nyawe. Walo ndrani, au walo mwendze. Wo pia nde ridjuwa na wanilie, wo pia nde mio Mwezi Mungu rike pvamoja, shi Ndzuwani rwa wanilie wantru wontsi pia. Karisi tengwa na mntru. Ma karitso tengwa na mntru, mntru ndatso shitengwa wao. Budziso suala tsilidjibu pvale. Mba pvo Wandzuwani wafanya conférence pvo djana, warongoa mba zindrongo za fetre. Wasi surongoa mba wasi djihadaya. Beka si hadaya mndru. Wao ndo wakentsi no gouverneur wa Ndzuwani. Iko mba rongoa pvo zuzi mba Ndzuwani kutwambia. Ndo wao. Mba Ndzuwani kutwambia. Mba Ndzuwani iku hodzewa iku hiniha. Ndo wao. Donc, wasubutu wazirongoa, wari wazirongoa be, ikwelu, na iyo sijua lontsi pia, Ndzuwani harimwa taabu, Wandzuwani harimwa taabu. Pvapvo ziya pvapvo, kina humweshelea tsena marahaba, ipvo mwaja. Ora japarani na humia Mwezi Mungu mba unu mwando wezi mba na rendo nazo, be tsi mwiso, be, ritso hima risaidie parti, ritso hima rahiraiana na waledzana, tashinda riparana rontsi pia Wandzuwani, nde halo mba i Ndzuwani, isawa nao wontsi pia, nde halo mba i Komori, isawa na Komori wontsi pia, nde itso ntsi yatru rutso shinda yende mbaili. Wassalamu alaikum. Borsi, djo hira wantru, walo harimwa i liste iko mbo wakubali pacte ini, sio mba ilazimu risinye, au nde wanyu hujua i liste ini tu, bali, woka wasi, harimwa i liste watsojua waja djangihe, waja djangihe, bali ile parwa hasidwa mba wa harimwa i liste, baada pvapvo pvo rihedze fatiha, humia Mwezi Mungu zinu fanyo bani zifuzu kamgwa basi.